Ku pejam. Atiku buka, mulutku belagu nyembah. Bisi ku ngasai lembut neguku. Enda kaya pengelantang lawa nuan o Tuhan Roh Kudus. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ku nyembah haleluya. Nyawa ku dinga. Dalam atiku. Betelai nuan madah ku rindu ke nuan belama iya. Enda berasai naya ai mata. Lebuh ku berunding naka pemanah nuan Jesus. Haleluya, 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 haleluya. Ku nyembah haleluya. Aku nemu enggau pechaya nya kuasa Tuhan ngelepaska ku pengidupku bisi reti angkat kering ku mansang berani jaku Tuhan ti bekuasa ku terima ku pegai belama enggau Tuhan aku nyingkang ketegal nya aku tetap menang. Ku lebih ari pemenang. Ku nemu enggau pechaya nya kuasa Tuhan lepaska aku pengidupku bisi reti angkat kering ku mansang berani jaku Tuhan ti bekuasa ku terima ku pegai belama enggau Tuhan aku nyingkang ketegal nya aku tetap menang ku lebih ari pemenang. Tuhan tu sampi kami enda mina iya pegari tang baka menaun angkat terebai. Sang Hyang Indang Tinggi. Taja ngerenchah ribut kudi. Semakin iya ngindang tinggi. Taja jalai petang dunya berenyang. Enggau Tuhan kami tetap menang. Siti bansa ada di Malaysia. Bansa ti besai tebilang nama. Manah budi idup likun didinga dibasa. Iya diangkat di pesada dunya. Bepengarap iya bepemeri sidi ke berani. Saup bisi siap sedia jaku Tuhan diasi. Udah ditebus iya amat dikerindu ulih Raja serega dunya Tuhan Jesus Kristus nama Iya. Tuhan tu sampi kami enda mina iya pegari. Tang baka menaun angkat terebai mansang iya ngindang tinggi. Taja renchah ribut kudi. Semakin iya ngindang tinggi. Taja jalai petang dunya berenyang. Enggau Tuhan kami tetap menang. Ngindang tinggi enggau Tuhan ngindang lebih tinggi. Ngindang tinggi enggau Tuhan ngindang lebih tinggi. Ngindang tinggi enggau Tuhan ngindang lebih tinggi. Ngindang tinggi. Taja jalai petang, dunya berenyang, enggau Tuhan kami tetap menang. Shalom. Selamat lemai bala menyadi, bala ibu, bala aya ke benung ba rumah diatu. Nama berita kita? Lama kitai enda betemu neh. Nyadi diatu aku deka mai jaku Tuhan ke ditulis dalam Kisah Para Rasul. Eh, Kisah Para Rasul 19 ayat 11 ngagai 20. Nyadi senentang ayat tu mayuh utai nyadi di dalam pengidup kitai baka kemaya tu. Nama utai ke nyadi dalam kitai lebih kurang sama nama utai ke nyadi dalam ba Bup Kudus. Cuma maya nya bedau bisi YouTube, bedau bisi WhatsApp, bedau bisi Instagram semua utai baka nya. Nyadi mayuh utai ke nyadi, utai ke ngachau, utai ke ngeregau ba menua Epesus maya nya. Nyadi rambai jaku Tuhan ke dibai aku iya nya penginjil pelesu. Tauka tauka orang ke mai jaku Tuhan nya pelesu. Nama kebuah ke menyadi? Nama kebuah aku tau munyi nya tauka tema jaku Tuhan kitai tau munyi nya. Nyadi diatu kitai nemu lebuh kitai dituntung penusah virus COVID-19 ditu, mayuh utai ke ngeregau pengarap kitai. Kelebih agi ti kitai meda ba TV tauka ba internet, mayuh utai ke ngajar enda entu betul. Okay. Nya kebuah kitai enda tau enda beratika jaku Tuhan ba amat-amat, belajar nama utai ke dipadah dalam Bup Kudus. Nyadi diatu, aku ka mai kitai macha Bup Kudus, Kisah Para Rasul 19 ayat 11 ngagai 20. Aku deka macha kitai dalam jaku Iban. Allah Taala ngereja kereja ajih ti balat nyelai ngena Paul. Datai ke perecha enggau selayung ti udah negu iya bai ngagai orang ke sakit, lalu orang nya ngerai digeraika, lalu roh ti jai pansut ari sida. Udah nya sekeda orang Judah ke bejalai kia-kia muru roh ti jai nguji ngena nama Tuhan Jesus muru roh ti jai, ku sida. Aku muru nuan dalam nama Jesus ti dipadahka Paul. Pengawa nya dikereja tujuh iku anak lelaki imam besai orang Judah ke benama Sekba. Tang, ku roh ti jai nya bejaku ngagai sida, Aku ngelala Jesus. Orang aku lalu mega aku ngelala Paul. Tang sapa kita tu? Orang ke dirasuk antu nya lalu nerekam sida, nangkap sida, lalu ngalahka sida. Sida lalu lari telanjai-lanjai ari rumah nya sereta abis bakal. Lebuh pekara tu ditemu semua orang Judah enggau orang bansa bukai ke diau di Epesus. Semua tu, semua sida takut magang, lalu nama Tuhan dikemesaika. Mayuh sida ke arap datai lalu ngaku di mua orang mayuh, kereja ti jai ti udah dikereja sida iya, lalu manang datai mai bup sida iya. Lalu lalu nunu bup sida iya di mua orang mayuh. Lebuh rega bup nya diitung, rega semua utai nya nyau deka bulih 50,000 singkap duit pirak. Nya alai jaku Tuhan balat amat ngelekai sereta mansang dalam kuasa Iya. K, aku mai kitai besampi dulu sebedau kitai neruska jaku Tuhan. Aram kitai besampi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti besai, ti ngelui ari semua utai, terima kasih Tuhan laban Nuan udah enggau kami lebuh kami di rumah, lebuh kami belematika jaku Nuan baka ke malam tu Tuhan. Lalu kami pechaya lebuh kami ninga nama ti dipadah Nuan, Nuan deka ngajar kami, Nuan deka negu kami ya Tuhan nengah jaku Nuan. Terima kasih Allah Taala dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Nyadi menyadi, ditu kitai berati nama utai ke dipadah. Tuhan tauka nama utai ke utai utai ke deka diajar Tuhan dalam pengidup kitai sehari tu. Nah, lebuh kitai beratika jaku Tuhan, kitai nemu orang ba Efesus dikeleseka kuasa antu lebuh sida iya meritaka Injil. Sida sigi terunda-runda nama utai ke digaga Paul. Munyi ko leka jaku ari 11 enggau 12 nya tadi, madahka kereja ajih ke digaga Paul ba Efesus tu tadi utai ti nyelai ari biasa. Nya nya utai ke dikena Paul pan ulih nyumanka orang sakit sereta muru antu sitan nya dikena sida iya. Okey, nya ku ka nanya. Adakah, ku nyu ngena jaku Melayu laban kitai jaku Iban nadai bisi leka jaku nya. Ti sema ne, kereja ajih nya digaga tadi kena ngemulai pemanah. Tauka bisi kena kereja ajih nya digaga kena mulaika pemanah. Tu udah tentu nadai. Amat. Laban kereja ajih beguna kena ngasuh orang bukai nemu, orang ke bedau ngelala Tuhan nemu, kitai orang orang kitai orang ke udah arap tu diberi Tuhan kuasa. Munyi ku dipadah dalam bup Injil madah, enti sema kitai udah datai udah meremi ba mua Tuhan, udah diempu Tuhan, udah dikena Tuhan kena ngerejaka pengawa Iya, kitai deka bulih kuasa kena ngalahka antu sitan. Okey. Nah, ditu kitai nemu uhh uhh tuju kereja ajih tu dikena kena Tuhan mantaika kuasa Iya nengah kitai nyadika saksi Iya. Okey. Nya ukai lebuh kita sida iya meda Kristus angkat enggau mai berita tu nyadi saksi lebuh Jesus selalu ngaduka kereja ajih. Tu ditulis dalam Ibrani 2, Ibrani 2 ayat 3 enggau 4. Tang, nya ukai reti kitai tu orang biasa ulih ngereja kereja ajih lalu automatik, nah nyu ngena jaku orang putih ga tu tadi neh, lalu automatik kitai tu nyadi orang ti bendar lebuh kitai ngaga kereja ajih ngagai orang. Sama jaku uhh manang. Beliau, orang semua ti baka nya, orang ke ngaga kereja ajih sida tu manang tu ulih ngaga kereja ajih. Nyadi enti kita asai ku kitai empu, kitai kala meda lebuh kitai agi petang ba menua kitai Iban eh. Kitai sigi betuai ka kitai sigi bepanggai ba sida manang ba sida beliau tu tadi kena meda dini tuju pengidup kitai. Nyadi kitai nadai pengarap bukai. Okay, semina nengah beliau tauka manang tu tadi. Nya ditu kitai berati ari kuasa antu tu ulih nyuman ke orang sakit. Ari kuasa pemetang tu pan ulih nyuman ke orang. Enti sema sida tu bedau betobat, bedau ngelala Tuhan, bekeni ke sida tu ulih nyadi orang ke bendar. Enda fair, okay, enda adil munyi ko kitai. Okay. Nama kebuah enda adil? Sida iya bedau ngelala Tuhan, sida iya bedau betemu enggau Tuhan, ulih ngaga kereja ajih. Nyadi kitai ochop sida iya, sida tu orang dikelala Tuhan. Enggai nyadi baka nya. Orang ke udah ngelala Tuhan, orang ke udah uhh bisi personal encounter enggau Tuhan, udah bisi relationship enggau Tuhan, sida tu meh orang deka dikena Tuhan. Ti sema sida ngaga kereja ajih lalu ngemuliaka nama Tuhan. Lagi kitai deka meda nama reti utai ke ka dipadah ku saritu. Anang kitai mudah perchaya ke kereja ajih. Lebuh sida iya uhh orang keterubah suba neh lebuh udah Jesus diangkat nama ti ke nyadi sida iya orang abad pertama tu tadi sida murid-murid Jesus tu tadi sida bepanggai enggau kuasa ajih. Laban sida iya udah meda, udah nemu sapa Tuhan, sida udah ngelala sapa Tuhan, nyadi sida tu ngena kereja ajih mantaika ngagai orang bukai. Tu meh kuasa ti diberi ari Tuhan ngagai kitai. Okay, nya kebuah utai nya nyadi dalam pengidup sida Paul. Nah, ditu kitai meda penemu pengajar ti bendar mesti ditemu kitai ngambika kitai ulih nemu ni ke betul tauka ni ke salah. Nama kebuah baka nya? Enti kitai nadai penemu enggau pengajar ke salah ngajar kitai, kitai deka ditunsang baka orang ke nadai pengarap. Tu ditulis dalam Efesus 4 ayat 13 ngagai 14. Nama utai ke dibacha kitai tadi deka ngajar kitai reti utai ke enda manah ti ngasuh kitai bebadi, utai tu enda enda ngam tauka enda chun-chun dalam pengidup kitai orang Kristian. Nama kebuah? Orang ke baka tu mega senang dikachau, digarau semua pengajar ti enda betul tauka ajar ke enda betul. Okay. Penusah deka ngerusakka ajar sereta deka ngerusakka gerija sereta mega deka ngerusakka dunya. Nama kebuah baka nya? Okay. Lagi aku meri aku meri kitai siti gambaran ngagai kitai iya nya utai tu lalu lalu enda ulih diubat agi. Nama kebuah uhh. Nya kebuah kitai perlu ngetu sereta anang ngereja utai nya agi, lalu kitai nyadi pengajar ti bendar. Menyadi, lebuh kitai beratika dalam pengidup kitai diatu, kitai mayuh diau di rumah, nadai pengawa dugau-dugau lalu kitai deka, eh aku ka meda jaku Tuhan. Okay, pastor ku nadai asal ditu, nadai ngaga nadai meri jaku Tuhan dalam YouTube, dalam WhatsApp, dalam semua. Okay, aku ka belajar. Jadi kitai cuba ngiga. Oh, tu manah tu. Peda di si pastor tu ngaga kereja ajih. Manah. Nama iya pun manah. Iya madah, iya uh, dikangau Tuhan, iya dikena Tuhan, iya dikumbai Rasul Paulus nombor dua. Wah, rindu kitai meda. Jaku iya pun manah. Okay. Nadai baka jaku uh, bejaku bala pastor gereja kitai. Nama kebuah uh, lemi nadai bisi semangat baka nya. Menyadi. Enda ngira iya bisi semangat tauka enda semangat, iya bisi karisma tauka nadai karisma, enda ngira iya manjung ka tauka biasa aja, utai nya nadai ulih ngelimpang ajar ti betul. Baik nama utai ulih ngajar kitai iya nya ajar ti betul, iya nya kitai mesti bepanggai nama utai ke dipadah pastor tauka gembala nya tauka pendeta nya. Semua nya ari Bup Kudus. Enti kitai nadai nemu nama utai ke ditulis dalam Bup Kudus, nama utai ke diajar orang ba YouTube, tauka ba dini-dini kitai meda ba Facebook, mayuh utai ke salah ba dia. Nama kebuah? Munyi ke dipadah aku tadi, bisi siku pastor ba menua Indonesia, iya ngena jaku Tuhan seleka aja, iya madahka diri empu iya Rasul Paulus nombor dua. Iya madah Tuhan Jesus datai ari timur, reti nya Tuhan Jesus datai ba Indonesia, ukai ba Eropah tauka Israel. Ba penemu kami, kita ulih nanya bala pastor tauka dikelala kita, nya pengajar tesat. Nya kebuah kami irau ngagai kitai. Semua kitai mesti ka betatika jaku Tuhan tu tadi. Enti kitai nadai betatika jaku Tuhan, kitai nadai nemu jaku Tuhan, kitai nadai meretika nama ti dipadah jaku Tuhan, reti nya kitai deka ditesatka orang bukai. Menyadi, ditu mayuh pengajar tesat. Mayuh pengajar tesat. Nya kebuah kitai mesti muai utai nya dulu. Meda jaku Tuhan. Sama ada iya ngena tauka enda. Enti enda ngena nama ti dipadahka jaku Tuhan, enda chun nama ti dipadahka jaku Tuhan, buai nya menyadi. Enti iya chun nama ti dipadahka jaku Tuhan, ngajar kitai, negu kitai, nya meh utai ke dipadah Tuhan dalam pengidup kitai. Di lebuh kitai meda ayat ke-13, madah bisi orang rindu ke pengawa ti nyelai ti luar biasa tu, munyi ku jaku orang putih ti supernatural tu, sereta deka ngena nama Tuhan nyau nyadi puchau sida iya. Sema jaku, kita ka enda nerima bala manang lebuh sida besampi sa dua tiga empat lima enam tujuh. Aku deka muchau nuan dalam nama Jesus. Wah, nya udah mulai nya nyu nyadi ngena nama Jesus tu nyu nyadi ke leka sampi sida iya, leka puchau sida iya. Utai nya enda ngena, enda chun nama ti dipadah dalam jaku Tuhan. Orang tu mega jenis megai dua perau. Okay, aku kala ngajar kitai bekeni kitai bertan ke dua perau. Enda ibuh aku ngajar pan kitai suba kelia menya kitai agi ngena perau. Bekeni ke kitai ulih niki dua perau. Kitai mesti labuh. Kitai akan labuh. Pemandai ni pan kitai ulih ngimbang badan kitai, kitai mesti labuh. Laban kitai berindik ba dua perau. Kitai nadai nemu milih siti ni perau ti ngam tauka enda, ni ke jai tauka enda. Nya kebuah menyadi. Lebuh kitai deka nyadi orang Kristian ti bendar, kitai mesti ngelepaska siti perau, iya nya perau ti enda manah. Nyadi, baka nya mega orang Kristian. Ka nyadi Kristian tang agi megai pengaruh. Ka nyadi Kristian tang agi bearapka manang. Menyadi, aku kala nanya utai tu ngagai bala pastor kami pemuda-pemudi. Nya aku kala nanya sida iya. Aku bisi utai ke diri tanya ngagai semua kitai. Sapa orang ke ulih ngaga kereja ajih? Sapa orang ke ulih ngaga kereja ajih? Nyadi mayuh bala nembiak nanya, Tuhan ulih ngaga kereja ajih. Betul. Mayuh bala pastor tauka nembiak nanya, eh manusia ulih ngaga kereja ajih. Nya pun betul. Okey, nama kebuah? Aku madahka kita nah. Enti kitai madah Tuhan ulih ngaga kereja ajih, amai betul Tuhan ulih ngaga kereja ajih. Tang, bisi utai ka ditanya aku ditu, enti kitai nemu Tuhan ngaga kereja ajih, nama kebuah kitai deka bearapka mensia deka ngaga kereja ajih? Nama kebuah aku madah baka nya? Lebuh bisi KKR nyadi, lebuh bisi oh siku pendeta ari Indonesia tu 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 nama iya. Ooh aku ka datai kin. Ah enda ngira ujan panas aku ka datai kin. Nama kebuah? Laban pastor nya hebat, laban pastor nya luar biasa. Enti sema kitai munyi nya menyadi, kitai mesti ka betobat. Nama kebuah? Laban kitai ngandalka mensia ukai ngandalka Allah Taala. Nah. Ba mensia mega tadi. Okey, kitai nemu mensia ngaga kereja ajih baka pastor nya lah. Okey, ditu kitai meda enti mensia ngaga kereja ajih siti kitai udah nulak kuasa Tuhan. Nama kebuah? Laban kitai bepanggai ba mensia. Ih, nang achau aku hari minggu sembiang pagila ku ka ngagai manang sanu. Pandai iya muchau meni oh. Kumbai dek, gerai aku hari nya. Jari lengan aku patah ulih gerai. Nya. Tu utai ti salah. Nya kebuah menyadi kitai mesti enda tau enda nemu ari ni kuasa nya datai. Sapa ke meri kuasa nya, orang nya meh digiga kitai, iya nya Allah Taala empu. Lebuh kitai nemu Allah Taala bekuasa ti deka nyumanka kitai, ti deka meri kitai pengerai, datai ngagai Tuhan. Anang nganti pendeta tauka pastor tauka sapa datai ngagai kitai, nyumanka kitai. Menyadi nuan bisi kuasa. Semua kitai bisi kuasa lebuh kitai betuaika Tuhan, lebuh kitai ngarap sereta ngandalka Jesus Allah Taala kitai. Nya kunchi ti bendar ari muru semua ti nya. Ditu kitai nemu. Sida berunding sida bulih utai ke manah nya lalu enggai muai agi. Nama kebuah? Munyi ku bala sida indai madah, Eh anang muai ubat nya, manah ubat nya tau ngerai. Kitai nadai nemu ari ni kuasa ubat nya. Ba penemu aku, utai nya salah laban utai nya ari kuasa Sitan. Okey, nah ditu kitai nemu. Nya ukai pertobatan sejati. Nama erti pertobatan sejati iya nya kitai muai semua utai ke ulih ngasuh Allah Taala ringat. Semua utai ke ulih ngasuh kitai bedosa. Semua utai ti ulih ngasuh kitai enda ulih datai semak ba mua Allah Taala. Ditu kitai nemu. Nama utai ke nyadi dalam pengidup kitai lebih-lebih agi iya ke tebal agi kitai Iban nadai ngasaika penatai Allah Taala dalam pengidup kitai, dalam ruang bilik kitai laban kitai agi megai dua perau menyadi. Ingat utai baka nya. Nyadi ditu kitai nemu. Lebuh kitai bertobat sereta nyerahka pengidup kitai datai ngagai Iya, nadai utai ke ulih ngasuh kitai temegah ari kuasa Allah Taala. Semina kitai datai ba mua Allah Taala, kitai nemu nama kebuah kuasa pemetang enda ulih agi betemu enggau kuasa Roh Kudus. Laban iya nemu, kuasa pemetang tu nyamai dianchurka ulih Roh Kudus. Nya utai ke eh mense nya ku Tuhan, kuasa pemetang nya. Mense nya, kitai nemu jaku nya enda. Kuasa pemetang tu ih kitai nemu lebuh kitai nemu nya kuasa pemetang nya kering laban runding kitai Kitai ngena runding kitai ukai ngena kuasa Allah Taala ti deka uhh nganchurka nya. Menyadi, kuasa pemetang nadai ulih betemu enggau kuasa Roh Kudus laban kuasa Roh Kudus tu tadi ulih senang-senang aja nganchurka semua kuasa pemetang. Amai aku munyi madahka kita. Kita empu kala ngasai. Aku kala ninga cherita ari uhh pastor kitai iya nya pastor sapa nama nya uhh nentu ingat ku sapa nama nya pastor kitai Iban uhh George Pandong. Nyadi iya kala ngagai menua kitai Iban. Okay menua kitai Iban rumah panjai din nyadi uhh datai nginjil kawasan ba menua din uhh ku enda ingat dini kawasan ke dituju iya aku kala ninga cherita ari iya empu. Nyadi nama ti dipadah iya nya, iya nya lebuh iya nginjil ba menua rumah panjai iya berita iya berandau enggau orang nyadi oh of course lah okay sigi amat hospitality kitai Iban sigi manah. Enda nadai kitai ai kupi tauka ai teh, ai amai diberi kitai meh ngagai temuai. Enda kitai ngelala iya kitai beri meh laban kitai nemu tu meh chara kitai menghormati tauka meri tabi basa ngagai temuai. Nya uhh pemanah kitai Iban. Nyadi lebuh sida uhh Pastor George Pandong tu tadi didangka ai ruti semua nya uhh menya nya nadai nemu uhh udah ngirup semua pulai. Okay pulai sida tu tadi minggu baru datai baru. Tekenyit siku ini. Sida siku tuai siku ari tuai rumah sida tuai rumah sida empu tekenyit. Nama kebuah tekenyit? Ndai anak ku ini enggau tuai rumah nya tadi. Nama dia agi idup. Nyadi Pastor George Pandong tu tadi aru uhh nadai nemu nama ti dipadah nama kebuah sida munyi nya lah nama kebuah sida uhh nyun tekenyit uhh meda George Pandong nya agi idup. Nyadi, lebuh Jos Pandong nya udah duduk minggu ke terubah nya tadi, duduk ba dia, lalu nama ti dipadah uhh nama kebuah nuan munyi nya, ku Pastor Jos Pandong. Nyadi, iya madah baka tu, Emm kebendar iya, minggu nyin kemari aku bisi meri ubat ba gelas din. Nama utai ke nyadi, ubat nya sigi ngasuh di mati lah. Ko ini nya. Deka nguji Jos Pastor Jos Bandung. Nyadi maya nya mega kerja jih nyadi Pastor Jos Bandung nadai nama-nama. Nyadi semua rumah panjai nya nerima Tuhan. Nya utai ke nyadi. Utai ke sama nyadi baka Paul tu tadi. Ukai ketegal kuasa tauka kereja ajih nya tadi, tapi kitai meda ditu iya nya kuasa ti datai ari Tuhan nyertai Pastor George Bandung sama sama mega nyertai uhh sida Paul tu tadi. Ditu kitai nemu kuasa tu kuasa pemetang nadai ulih ngelui ari nya. Udah nya nama utai ke nyadi dalam pengidup munyi ku ayat 13 tu tadi iya nya tujuh anak imam ketuai Yahudi iya ke benama Sekwa tu tadi ti udah teleba enggau kuasa pemetang lalu deka muru antu Sitan baka Paul. Sida tu nguji ngena nama Jesus lalu nguji ngichaka baka Paul kena ngemuliaka nama sida iya empu. Besai amai dosa sida tu. Nama kebuah? Diatu mayuh amai sida pastor, sida pendeta ngena nama Tuhan lalu ngemuliaka nama sida iya empu, ngambi ulih ari nama Tuhan tu tadi. Sida iya enda nangi ke Allah Taala lalu ngambika Tuhan empu ngukum sida tu tadi, lalu sida deka bertobat. Sebaka enggau anak Sekwa tu tadi. Sida deka nitih baka Paul, ngaga kereja ajih sereta muru antu, lalu sida tu mega uhh munyi ko jaku uhh orang putih lalu ka nyadi famous meh. Enti kitai nya agenda kitai menyadi bertobat kitai. Eh. Pia mega, kitai ditu beratika utai tu. Nama Tuhan Jesus ti dikena sida ngambi dikelala sebaka enggau Paul, sida anak Sekwa tu tadi. Tang nama utai ke nyadi ba sida iya nya tebalit. Sida dikemaluka Sitan laban Sitan madah, Aku ngelala Jesus! Aku ngelala Paul! Tang, sapa nuan? Nya. Udah semetak jaku ba dia. Dalam ayat 15 madah, Sitan enda ngelala sida tu tadi. Tang Sitan ngelala Jesus enggau Paul. Sapa ke ngelakar baka sida anak Sekwa tu deka dikemalu sebaka enggau sida tu. Baka ni Sitan ngemalu sida tu udah nadai ngelala sida iya ditelanjai sereta di bisi telih, bisi babi, bisi lebam ba tubuh sida iya. Sitan nya raja penipu deka ditipu sida iya. Heh, kan? Nah, pia mega Sitan rindu agi nipu sida tu ngelakar ulah mensia baka sida tu tadi. Ditu kitai berati ba ayat 16 madah orang ti udah dirasuk tu mega nerekam sida iya sampai sida telanjai-lanjai sereta telih. Ko jaku ka muru Sitan, tang ditu Sitan muru sida iya. Orang baka tu dikemaluka, tang nama Tuhan dikemuliaka. Ketegal ari mulut sida tu dirasuk laban ke. Sida tu tadi nelanjaika sida iya sereta muru sida iya. Ditu kita meda munyi ke jaku ka muru sitan tang sitan muru sida iya. Tang ari mulut orang ke dirasuk madah sida tu ka muru kami. Okay, ko ku munyi bekata ne. Sida tu tadi anak sekua tu tadi ka muru kami. Diatu kami muru sida iya laban aku nemu sapa Paul sapa Yesus. Ditu kitai meda, nama Tuhan dimuliaka ukai nama sapa-sapa. Lalu orang bukai mayuh nerima Tuhan. Ditu kitai meda, mayuh orang meda sereta ngeleda kuasa manang nya baka nya nadai bisi kuasa lebih tauka nadai nama-nama. Tang sida iya takut sereta bertobat ari kuasa manang enggau pengidup ti enda ditanchang ari kuasa ti ditanchang ari kuasa pemetang. Di dalam Efesus sama sebaka bendar bandar ti besai ti lebuh maya nya. Siti ari bandar ti tebal enggau kuasa pemetang sereta kuasa Sitan. Tang lebuh sida iya ninggalka kuasa Sitan, Enggau kuasa pemetang, nadai kuasa sanggup nempuh kuasa Roh Kudus. Nya meh kebuah orang Kristian pechaya ngagai Kristus sereta enda ngeleseka nama Jesus tauka bemain-main nama Jesus laban orang Kristian hormat sereta tabi basa ngagai nama Jesus. Iya enda ngereja utai ke enda manah, enda lelese. Nah. Iya enda mega ngiga penguntung ke nama diri ngelui ari Allah Taala. Enda ngena nama Jesus baka leka puchau tauka sampi. Tang pia mega sida ngena nama Jesus kena ngemuliaka nama Allah Taala. Nya reti, enti sema enti sema kitai nyadi orang Kristian tu tadi ngena nama Jesus kena kitai bepuchau ke orang, kena kitai ngemulia ngambi ulih ari pemulia Allah Taala tu tadi, orang tu meh patut diukum, orang tu meh patut dipesalahka. Intu kitai meda. Reti nya orang nya deka ngasuh Allah Taala ringat laban sida iya bemain-main enggau nama Allah Taala. Nyadi lebuh kitai beratika jaku Tuhan, kitai meda orang Yahudi maya zaman nya suba. Sida iya enda berani nyebut nama Tuhan. Sida enda berani nyebut nama Yahweh laban sida iya menghormati Tuhan sida iya. Tang diatu kitai rindu bemain utai baka nya. Ditu kitai berati. Nya reti lebuh kitai ngena jaku Tuhan, nama Jesus nyau baka puchau sida manang. Nya reti kitai bejaika nama Allah Taala sereta ngasuh Allah Taala ringat. Diatu kitai mesti nemu nadai kuasa antu Sitan ulih betunga mua lebuh ba mua Roh Kudus. Kuasa antu tauka manang ulih ngelekai ngagai kitai lebuh kitai bendar enda ulih ngelekai ngagai kitai lebuh kitai arap bendar ngagai Jesus. Nadai kuasa ulih ngalahka penginjil tauka pastor ti mai nama Tuhan enggau bebasa sereta beamat-amat. Nya mujizat ke digaga Paul tu tadi. Nyadi ba lebuh ditu tadi, kitai beratika tiga bengkah reti jaku Tuhan ke udah didinga kitai. Lebuh kitai meremi ba mua Allah Taala, kitai ngembuan pengarap Iya, kitai meri sepenuh pengidup kitai ngagai Iya, dia kitai enda mekang-mekang agi ke Jesus, tembu meh uhh ngena nama Jesus enggau pengawa ke enda manah. Orang Kristian ti seruran ngena nama Jesus kena ngelancharka runding, pengawa sereta utai ke enda manah sama ke digaga sida niang aki ini kitai suba ngambika utai nya nyadi reti nya kitai benung ngaga nama Jesus jai. Keterubah iya, kitai mesti tauka kitai enda lebih ari Kristus. Kitai mesti ingat. Kitai enda lebih ari Kristus. Nya kebuah kitai patut meremi ba mua Allah Taala. Anang ba meremi ba mua sida aki ini, sida beliau semua nya. Tang kitai meremi ba mua Allah Taala. Iya ti kedua iya nya, pemesai kuasa Allah Taala deka enggau kitai sereta megai jari kitai, orang ke pechaya enggau orang ti idup kudus. Tuhan mai kitai nyadi sebaka runding enggau Iya, laban Tuhan deka buah runding kitai ke jai tu tadi deka dianchurka magang-magang, lalu kitai deka ninggalka penyai sereta ngaku Iya nyadi Raja kitai. Ditu kitai nemu, Iya lebih bekuasa dalam pengidup kitai. Pengidup kitai deka lantang lebuh kitai mereti nama utai ke dipadah Allah Taala dalam Bup Kudus. Kuasa Tuhan deka ngelepaska kitai ari pemati. Datai meh ngagai Tuhan ngambika Iya terus ngiring kitai. Lebuh kitai nyerahka pengidup kitai, ruang bilik kitai, gerija kitai, Datai ngagai Tuhan, meremi ba mua Tuhan. Kitai enda lebih ari orang bukai. Kitai enda ngelui ari Kristus. Iya ti ketiga, iya nya tauka penudi, kitai mesti ingat, orang bedosa deka dikeleseka entu Sitan. Tang, kuasa Sitan enda deka dianchurka kuasa pemenang, iya nya kuasa Roh Kudus. Kuasa Sitan nadai hak agi ngagai pengidup kitai. Nadai hak agi ulih ngenakutka kitai. Lebuh kitai nangi tauka takutka Allah Taala, kitai enda perlu nangi sereta takut utai bukai. Meremi ba mua Allah Taala, kitai deka bulih pengering kena ngelaban Antu Sitan. Menyadi, sebedau aku tembu bejaku. Lebuh maya tu, kitai bisi dituntung penusah iya nya virus Covid 19. Maya tu mega, kitai diberi Tuhan penemu, Anang takut, anang irau. Aku deka enggau nuan. Nya jaku Tuhan. Tang, Tuhan enda ngasuh kitai kin kia kiba kanan madahka pengering diri. Tuhan meri kitai penemu. Tuhan meri kitai akal deka ngemuliaka nama Iya. Menyadi, tu meh maya Iya. Tuhan deka ngelawa bansa kitai. Tuhan deka ngeregau bansa kitai. Aram kitai mansang datai ngagai Tuhan, meremi ba mua Tuhan. Kitai muai. semua pengajar-pengajar ti enda betul dalam runding kitai. Diatu, kitai terus fokus datai ngagai Tuhan. Anang ninggalka Tuhan sekali-kali dalam pengidup kitai. Amen. Menyadi, aram kitai besampi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai di serega. Diatu Tuhan, kami deka datai ngagai Nuan, kami deka meremi ba mua Nuan. Datai meh Tuhan. Lawa bansa kami ya Tuhan. Geraika kami ya Tuhan. Ngambika kami datai ngelala Nuan sereta mansang dalam Nuan. Tuhan lebuh kami ninga jaku Nuan, kami mega deka ngerejaka pengawa Nuan. Terima kasih Allah Taala. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Terima kasih menyadi laban nuan udah uh, sama enggau kami, sama uh, kitai sama-sama ninga jaku Tuhan. Baka ke malam tu, jadi ngambika kitai terus kering dalam pengarap kitai lebuh kitai diau ba rumah. Anang ngetu macha jaku Tuhan. Amen.